Elekshonnan binidero. Intercontinental University of the Caribbean, ICUC, a hasi e investigashon. Pa e investigashon ICUC a entrevistá 209 votadó i no votadó i tambe un kantidat grandi di persona ku tabata enbolbí ku organisashonnan di e elekshon. A base di e investigashon tin puntonan di mehorashon a bin dilanti ku ta varia hopi na loke ta trata nan índole. 9% di e votadónan no a risibí nan karchi di vota na kas. 84% di e votadónan ku a bai buska nan karchi di vota a eksperenshá e tempu ku nan mester a warda komo un tiki largu te largu. E kampaña di informashon a haña un evaluashon positivo. Segun e dia di elekshon tabata pasa, e tempu pa warda tabata bira mas largu, pa motibu ku 49% di e votadónan a bai vota den e último tres oranan. Despues di sinkor a surgi karedanan largu di hende ku tabata para warda na e uranan elektoral. E investigadónan di Intercontinental University of the Caribbean ta rekomendá entre otro pa reinforsá e kordinashon entre urna elektoral prinsipal i e urnanan elektoral i komunikashon interno. Tambe ta sugerí pa mehorá distribushon di karchi di vota i entrená e trahadónan na e urnanan elektoral mas intensivo. Por hasi uso di mas kompiuter na e urnanan elektoral i deskurashá uso di volmacht. Finalmente mester pone énfasis na votadónan i doñonan di trabou ku mester permití trahadónan a base di lei pa vota bou di ora di trabou.